Ciao, amiccio. Ciao, belli! Hallooo! Ah, al beh, al beh, quello ci distrae, dove cazzo andiamo? Vieni, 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 vieni. Ho trovato un posto io qua. Aspetta, vieni, vieni, fidati, fidati, fidati. No, sono caduto... Vieni, vieni, fidati, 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 fidati. Arrivo, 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 arrivo. Ho un posto qua figo. Non mi ricordo. E' QUER FANTASMO! E' QUER FANTASMO! Cazzo! Dove cazzo andiamo? Dove cazzo andiamo? Vabbè l'ho perso AAAAAH Stai vincito da porco ladro È salito è salito Rezi Lo so che è salito sto stronzo Ok Eh che palle Ma te cosa sei? Cosa è sta cosa? Rezii Non ci sono Ma tu sei umano Ma che cazzo mi dici quella voce? Rezii No no Dove sei? Ho sbagliato Rezii fa smettere Lauri di salti 10 secondi di vantaggio Vieni qua Ciao Ciao Io senti i passi Ma che cazzo Una cosa Oddio io vedo il fegato Il polmone No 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 Oddio Fermo Fermo Cazzo c'è la luce rossa C'è la luce rossa Salve Buongiorno Ne facciamo? Non lo so Rezi vi distrailo Zitto Lasciami in strada Allora A mele mele mu Esci tu A mele mele mu Esci tu A Ops Porca cazzo Lei ma che cazzo è il tuo prestaggio di merda Vaffanculo Aaaaa Come cazzo si aprono le porte Perchè mi blocca la strada Nooo Salve Salve Io ti ho abbandonato Che cazzo sta cosa Non mi troverete mai Salve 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 Tutti bene? Sì sì Lei? Salve Posso organizzare una festa per mia figlia Lei può lavorare sabato sera? Eh sabato sera Eh sì? No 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 Ma i denti se li pulirà sabato? Eh no Non posso lavorare Non vengo Ah Lei Deve giocare ad assassino 3D1 di video Aaaaaaah Che cazzo ha detto? Che cazzo ha tradimento? Cos'è la lingua di un lepiosa? Che cazzo ha detto? Vabbè Eh Vieni Sesso Lesbo Sì Sì Ma io voglio trovare E la ridisora Guarda che ho trovato Vieni qua Vieni Qua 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 No no io vado qua qua mi dispiace siamo separati addio Dove sei tu? Quello? Io? Sono caduto Ihhh Porca merda Ma perché è sempre vicino? Mi vedo una faccia di minca Aspetta dove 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 sei? Buongiorno Buongiorno Aspetta tutto a posto Un attimo un attimo No sei qua porca merda che cazzo Che cazzo fai? Che cazzo fai la bolla? Dove cazzo è? Senti i passiii Senti i passiii che cazzo ci fai Qua Laurides Salve Che cazzo è la strada Ho trovata ho trovata Ma cazzo Mi hai superato dove cazzo sei andato? Sono scappato E no Alba mi mori con me E' qua Me lo porta qua ha capito Buongiorno Salve Buongiorno Buongiorno Si Ma come hai tutte queste bionde oggi? Oggi so tante bionde lo so Porca miseria Corri Si se lo sai Ho sbagliato strada Rejib Quasi cade No Si si Uuuu Torna con grande stile Eh Rejib Andiamo Rejib Andiamo perché perdiamo sempre tanti Come si aprono le porte? Colosco il mouse Scricca No Puff Eeeh che bellissima Salve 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 Faccia di merda Ma è troppo lato Ma mi sono intrappato anch'io Porca merda Ma è troppo lato Salve Eeeh Sei rimpicciolito Eeeh Eeeh Sei troppo ducido Eeeh Non lo stai ducido Ma che cazzo Perché sei per un trattamento Eeeh Ma me c'è un po' il cipolle Sono ducissi comunque Guarda qua e so Per lì E che ducido Eeeh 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 Non faremo l'educata col signore Ah Ah Scusate Ok Siamo tutti nella bar Ora che facciamo Ah ti devo picchiare Ah ti devo picchiare Vieni qua ti devo picchiare Vieni qua ti devo picchiare Porca merda Ah Stavo cadendo Sei caduto orbe No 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 Io pur Sei caduto orbe no Boh Ma te ne vai Non c'entriamo in due Stai i midi sopra Stai i midi sopra Che vuol dire stai i midi sopra Non ti preoccupate Siamo due Lo spicone Oh Tutto sulla patata Sulla patata Corri Mufasa Cazzo Sei nascosto Ma dov'è Ma sa Non lo so Non te lo dico E se lo trovo ci faccio pure sesso Ehi, come dico? Cos'era quel lutto? Stavo c'era un uomo vinto Ho vinto, ho vinto, ho vinto Perché vinto? Non è vero